Thank you. Thank you. All. Thank you. Merci. Kple centre informatique yewo ɖo na mía míaʋu enu egbea. Mawu Ŋusẽkatãtɔ, dɔ wò Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖo ɖe mí, wòakplɔ mí ne woadze edzi na mí nyuie. Que ton esprit nous accompagne durant notre séjour en ce moment, pour que tout se passe selon la volonté de Dieu notre Père. Míebia esia to Mawu Ŋusẽkatãtɔ ƒe ŋkɔ me. Amen. Ke míaxlẽ egbe be program yi le mía si wòtrɔ ya eye mía. Anya ɖoɖo yiwo le mía sia. Gbã míegblɔ be míaxɔ míaƒe amekpekpewo, míana wo teƒe woanɔ anyi eye míawɔ gɔmedze gbedoɖa eye fada wɔ fifi la. Eye yevia míaxɔ gbe tso míaƒe chef canton gbɔ wòado da na amekpekpewo, míaɖe modzaka vie eye míase ɖoɖo alo míase gbe tso ame yiwo ƒo ƒu le fi ye wòtrɔ ya si nye ame yiwo tu sukuxɔa na míaƒe amedzro yiwo va mía gbɔa, míase woaƒe nuƒoƒo na anyinɔƒea eye ɣeyiɣi dzia míagagbɔ ɖe eme vie eye míase mía fofo commissaire général Monsieur Adedze ƒe nuƒoƒoƒo. Míayi edzi Dan ƒe gbe eye míagagbɔ ɖe eme vie. Míayi edzi eye míase sukuvidzilawo ƒe numeɖeɖe eye ne míegbɔ ɖe eme vie vɔ la, míagayi edzi ke eye míase ame yi ne le míaƒe nyawo tso curé gbɔ eye míase nuwuwu gbedoɖa kɔa mía atso ava yi tso ruban symbolique na míaƒe enu nyuie yiwo wɔ na mí le kɔvie. Ke nenema ye míaƒe ɖoɖo ayi wòtrɔ ya ema. Ke ne mí tso ruban vɔa, míade asi asime na mía nɔnɔewo, míanu tsi vi yiwo wodi da ɖe na mí kɔa, míakpɔ be míɖo nuwuwu ye ma le teƒe ya. Eye míaƒe tɔ aƒetɔ Akpa Faustin akplɔe ɖo woava teƒe ya. Aƒemetɔ, mia viwo, mia srɔ̃wo, dukɔwo kekeŋ, Amerikatɔ tsɛ fɔ nyuiɖea? Woa président fɔ nyuiɖea? Aha, meda akpe na mi. Metso le kɔdze dukɔ be ŋkɔ me be mado ezɔ na míaƒe amekpekpe vevetɔa, préfet bubutɔ yi ke ne kɔdze dukɔ be yɔe kɔa, enɔ ete ɖe mía ŋuti. Meda akpe nɛ. Meda akpe na míaƒe amekpekpewo. Meda akpe na commissaire bubutɔ enye kɔdzevi dzidzi meɖe vo le mía ŋuti o. Meda akpe ne afɔ ne gba kui o. Abɔdrika ne masɔ gbe kpɔta ne mía nɔvi fada ku pastɔwo be woawoe zɔ míaƒe cadrewo kekeŋ, woawoe zɔ loo, woawoe kplɔ dɔwɔƒe loo, teacherwo kekeŋ. Mesɔ gbe na míaƒe inspecteur ya kpɔtɛ dzi lo. Chers bienfaiteurs, chers invités du courant confondu, chers parents d'élèves, chers enseignants, qu'il nous soit permis de prendre la parole au nom du chef canton du Kobié, ici présent, et au nom du père directeur du diocèse de l'enseignement catholique de Lomé, empêché, pour vous souhaiter la cordiale bienvenue à cette cérémonie de réception d'un bâtiment scolaire de trois salles de classe et d'une salle d'informatique tous équipées. Et pour vous exprimer nos sincères gratitudes, notre joie est grande de voir ce bâtiment et ces salles d'informatique offerts gratuitement en ce jour béni par de généreux donateurs ici présents à la DDEC, via la direction du siège de l'enseignement catholique de Lomé en général et à l'école primaire catholique de Kobe à Pédomé en particulier, pour les générations présentes et futures. Ce joyau social que nous allons réceptionner tout à l'heure sera bien entretenu par les bénéficiaires que sont les élèves. Nous vous promettons d'en faire bon usage et que des élites en sortiront pour le village de Kobié et pour la nation togolaise entière. Encore une fois, nos remerciements vont aux donateurs, au préfet du Zio, au curé, au chef canton, au commissaire général de l'ODR et à tous ceux qui, de près ou de loin, ont contribué à la réalisation de ce projet. À Dieu, au bâtiment en clé, que le Très-Haut vous rende centuple vos bienfaits. Les générations futures vous en seront très reconnaissants. Je vous remercie. Do akpe na tɔgbui bubutɔ na sukuxɔ xoxo yiwo nye xɔkpatsawo eye mida akpe na Mawu be ne yra nunalawo ne eƒe yiwo gbana eye woagava woakpe wu loo. Ame yiwo tu sukuxɔa, mi mi mele gblɔm be ame yiwo tu sukuxɔa, mi menya ame yi tututu wonye o. Association ɖewo nye eye association ya ƒe ŋkɔe tɔ Education Foundation for African Children ye ma woawoe tu sukuxɔa na mi kɔa míakpe mía nɔvi mía fofo Antoine be ne wòava a ɖe nu me na mi loo. Ŋkɔ si kpe nɛ la, menya o loo. Ne menya fi le tsoa la nya fi le le ya. Ɔna be nya menya fi me tsoa. Permettez-moi de m'adresser au vice-président de l'association Education Foundation for Africa Children parmi nous ici en anglais. Mike Ebert, before I begin my speech, I would like to take a moment to give my sincere thanks to you and your family. Thank you for making your first trip to Togo to attend the inauguration of this new school building and the computer lab. I'm honored to have worked with the both of you to make this dream come true. This project started with a vision and in short time become a reality thanks to your open heart. Your contribution will make the dreams of an education come true for so many children and their family. Because of your commitment to this cause, IFAC was able to establish a 501c tax exempt status, a huge factor in assembling this project and projects to come. Mike, you and Bev, what you have done to support this vision is amazing. Thank you. Monsieur le ministre de l'Enseignement primaire et secondaire, Monsieur le préfet, Monsieur le commissaire de l'OTR, autorités administratives, politiques et religieuses, révérends prêtres et pasteurs, mesdames et messieurs les cadres du canton de Cordier, révérend père directeur diocésain de l'enseignement catholique, vénéré chef canton de Cordier, vénéré chef traditionnel du canton de Cordier, monsieur l'inspecteur pédagogique, monsieur le conseil pédagogique, monsieur, mesdames et messieurs de l'association Maglo Novici de Cordier à Pédokoué, mesdames et messieurs les enseignants, chers élèves, chères populations, honorables invités, mesdames et messieurs. Avant tout propos, permettez-moi de rendre grâce à Dieu pour ce qu'il fait pour le canton de Cordier, ses fils et filles, et par la force de qui nous sommes ici aujourd'hui. Car sans sa volonté, rien ne peut se faire. Alors, sachez que je suis très heureux d'être avec vous pour ce jour mémorial de l'inauguration du bâtiment scolaire et de la salle informatique. L'accueil chaleureux et convivial que vous nous avez réservé nous va droit au cœur et je voudrais vous en remercier. Je salue le chef de l'État et son gouvernement pour leur bonne action dans notre canton. La rencontre de ce jour me donne l'occasion de saluer également Notre grand frère Adédé, le commissaire de l'OPR, et de le féliciter pour le travail formidable qu'il effectue tant en qualité de fils digne pour ce canton et pour la préfecture du Zion à la tête de son département. Je voudrais saluer également Monsieur le préfet du Zion ainsi que les autorités administratives pour leur présence à cette cérémonie. Je voudrais rendre un grand hommage au vice-président de l'Association Foundation for Africa Children, Mike Perrin, et sa femme Beth, grâce à qui nous avons ces joyaux et qui se sont déplacés depuis les États-Unis pour être parmi nous cet après-midi. Mes salutations vont à l'endroit de toute la communauté éducative ici présente, ainsi que les chefs religieux et coutumiers qui sont à nos côtés aujourd'hui. Ce jour est un grand jour pour moi. Car c'est dans cet établissement que j'ai fait mes études primaires, enseigné, et je trouve aujourd'hui ici présent certains de mes élèves. Un grand jour aussi, car je suis très fier que des villages ruraux comme le nôtre peuvent se réjouir d'offrir à leurs enfants de telles structures d'accueil scolaire et d'apporter aux services culturels aussi riches et diversifiés. Comme vous le savez tous, le canton de Kobié est le chef-lieu de la commune de Zion 2. Il nous revient à nous les natifs de. Fort de ce constat, notre apport à cet épanouissement n'est pas du reste. C'est pourquoi, lorsque le 10 mars 2018, la demande de construction d'un bâtiment de trois salles de classe et d'une salle informatique signée par le chef canton, le président du CVD, le directeur de l'école catholique et le curé de la paroisse Saint-Boniface de Kobié nous est parvenu, nous avons en moins de 2 mois offert ce que nous avons devant nous. Nous devons avoir un grand regard positif pour surmonter les difficultés qui entravent notre développement. Mes chers frères et sœurs, la scolarisation est pour nous le moyen le plus sûr de résoudre le problème du bruit des enfants dans notre canton. À cet effet, je voudrais vous encourager à intensifier toutes les initiatives visant à améliorer l'accès des enfants à l'éducation. Chers parents, prenons soin de nos enfants afin de leur donner toutes les chances de réussir dans la vie. Les problèmes de nos enfants auxquels nous faisons face des fois peuvent être résolus facilement si nous sommes organisés. Éduquer n'est pas un métier, mais une attitude, une façon d'être. Changeons notre mentalité et notre façon de voir nos enfants comme un moyen. Ils sont une fin en soi. Quant à vous, mes chers frères et sœurs élèves, je voudrais vous demander d'aimer l'école qui vous permettra d'être des hommes et des femmes plutôt importants de demain. L'essentiel n'est pas de se mettre en route pour l'école chaque jour, mais le fondamental, c'est d'y revenir avec une tête bien faite. Vous êtes le devenir de vos parents, de ce canton et de la nation togolaise entière. À l'écoute de vos enseignants, de vos parents et dans la discipline, l'abnégation et le travail, vous affranchirez les difficultés de l'école. Et je suis persuadé qu'en matière de vie intellectuelle, en tout cas, l'éclat de ces murs portera son excellence. Encore une fois, merci, chef maçon et son équipe. Également, remercier monsieur le curé, Père Casimir, un prêtre indéfectible, pour la réussite de ces travaux et le développement de ce canton. Pour tous qui avaient contribué d'une manière ou d'une autre pour la concrétisation de nos rêves, nous sommes très fiers, mes partenaires et moi, de vous voir très disponibles pour ce jour inoubliable. Dieu vous accomble de joie. Vive le canton de Kôvié. Je vous remercie. Tout le monde soit heureux. Nyamedi ba mesiame ne kpɔ dzidzɔ. Nyamedi ba mesiame ne kpɔ dzidzɔ. Nyamedi ba mesiame, medi ba mesiame, medi ba mesiame ne kpɔ dzidzɔ. I want everybody to be happy. I want everybody to be happy. I want everybody. I want everybody. I want everybody to be happy. Akpe ɖe mi hafi meƒo nu ƒoa me dzi be tɔgbe saba ne va mía dzi míaƒe ha ya míedzina tsã eye míenɔna bexɔa me fia et garçon, vois tout ce qui passe, prends ton sac et viens dans nos rangs, nous irons parce qu'il faut marcher longuement. Marche, camarade, marche avec nous. Chante, camarade, chante avec nous. C'est bon. Monsieur le préfet du Zion, Messieurs les représentants de l'éducation catholique, je voudrais parler du monsieur le chef canton de Kôvié, Tɔgbe bubumewo katã, míaƒe ame yiwo tso Amerika nyigba dzi, Canton sugbɔ le Togo, gake wova Kôvié kple míaƒe ame kpekpewo katã, míaƒe sukuviwo yiwo le fi ma ɖaa, wobe maƒo nu vɔ ɖase ko medza ɖi. Ne míaƒe dzilawo no míaƒe suku ade ɖevi sukua le vevie ɖe. Ha yi míedzi va yi fifi le míkpla kple chef Saba ebe xɔ me fi me míenɔna le Goretsi enye tɔgbe Saba Angèle Wosuvi Angèle ɖe hã gale ade Denyo Angèle. Ye míenɔna be xɔwo me gama xɔ nyuie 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 yawo meli o. Ne ɖe magba trɔ zu via adee akpa. Mikpɔ xɔ yawo ɖa. Be xɔ me míenɔna afi ma. Eye medi be magblɔ nya ya made dzi ƒo ɖe dzilawo. Nyɔnu aɖe li woyɔnɛ be Salote Adɔkanu. Charlotte gake etɔ nye Salote woyɔna nɛ. Ŋutsu aɖe hã li woyɔna be Tobias Adedzesevɔ. Ablɔtikɔƒe míenɔna hafi vana suku le fia. Eye ele gbe be medza yi suku oa, ke le edɔ gbogbo ŋutɔ. Gaɖewo me meɖo ŋku edzi be ŋde ɖo woame evea wokplɔna ɖo kple kpo. Vɔ afɔ gbɔnye me bi. Ne metrɔ to me kakakakaka kɔa. Ga ɖewo me va yina ɖe gbe me anɔ gbea me fima ko woame ve wova yina piɔ. Ko ne wodo go koa, etɔ nye la be sɔte via me kɔƒe anɔ hɔ kpa o lo. Egbe ya me dza nɔ kɔƒe o. Ma ke ƒo. Kɔ ne me kpɔe nena ko me va kpɔna me kɔƒea me dzi ye te va yi sukua ko. Egbea ame yi ke menye egbea mienye. Nublanuitɔa, womeɖu kpo nɔ dzaƒe ku hã. Tɔnye hã ku, nɔnye hã ku. Gake medzi be mada akpe ne Mawu be ele míaƒe kantoa dzi dem. Mía nɔvi Dabla yi ke le Amerika nyigba dzi, Mawu ne yrɔ. Ne míaƒe cadre susɔewo tsã, megblɔna ga sia game be ɖe míate ŋu atu asaŋ kple tɔ le míaƒe duwo me, aɖo yameʋu gãgãwo. Enu yi la nyo wu nye míatsɔ ɖe le eme ne du yi me ke míetso. Ya ta míawo míedze ame hã yi suku le fia. À partir de ce jour, nous allons lancer une association des anciens élèves de l'école catholique de Convier. Mawu ne le Amerika nyigba dzi le tsɔ ɖe le eme eye nekpɔ be nane le yi ke ate ŋu ate yi ƒe du dzi koa, le ɖo ŋku Togo dzi gbã, Mawu ne yrɔ. Evelia, le ɖo ŋku Zuyɔ dzi, Mawu ne yrɔ. Etɔ̃lia, milimili amewo nenena, le ɖo ŋku Kɔvie dzi, Mawu ne yrɔ ne yrɔ. Enu yiwo yewo dza tsɔ na mi fifi la, sukuviwo ɖo la yi sukua ade sukua, míawoe la kpe ɖe sukuviwo ŋuti be ne woayi sukua, míawoe la do ŋusẽ mía viwo. Ewɔna na ame ɖewo be la te ma xɔ maîtrise la kple ate la dɔ faa. Te la dɔ la nya kpɔ wɔ me susɔewo tɔ. La te ma xɔ licence, la te ma xɔ CPD, axɔ bac kple bubuwo anɔ mɔlugble dem. Mɔlugble tetea la nya kpɔ wɔ me susɔewo ke ma yi sukuɔ. Ta medi be míɖoe mía ɖokuiwo dzi be mía viwoa woayi suku. Sukuxɔ ya le bia ne mí. Wo nane yɔm fia be informatique. Wona be míagbagba dzi be internet ya nanɔ game. Ɖevi yiwo fia no dze enu yi mɔ mía vi nyewo no tsɔ nu ya ko asi zi me dzia, nye me te wɔnɛ o. Mi nɔ te miakpɔ nu yi ke mía vi yiwo dza va zu la, wo dza nya nu mɔ. Mawu ne yrɔ be ɖe kɔ nu yiwo katã va na mí. Mebia be tɔgbuiwo mianɔ gbe dom ɖa ɖe mía ta. Mi ame yiwo ke le gbea dzi, Amerika, Elome kple susɔewo ɖe, miwɔe be míaƒe ŋku netrɔ ɖo ta ɖe ekɔvia gbɔ. Nɔvinye mi kpakple míeƒo nu ƒu be, O, kɔvie ya, on ne dirait pas. Mawu ɖo susu aɖe ku ɖe míaƒe duwo ŋuti. Ŋutifafa ko dim mele be nenɔ eme na mí. Ne ŋutifafa le emea, nu susɔewo woa akplɔe ɖo. Ɛɛ, wogblɔ fifi la, sukufe ya gaɖewo mea, ame ɖewo ɖewo be ŋɔlɔna ko dzi te va tuna kpɔtɔea. Vɔ sukuxɔ me nɔnɔa, ye be game dza be tsɔ wɔ kodzoe doa. Míenya fu yiwo ke kpem míaƒe titsawo le. Medi be mada akpe na wo, wo ame yiwo ke lɔ le kɔƒewo me nɔm kpakple mí le nu fiame mía viwo. Fia ke wofia nu le ya, nyemenya ne goɖetia gba le agbe fia ya o. Hã, ekpɔa? Ta medi be made eƒe akpe na wo. Susu geɖe le mía si ne míewɔ míaƒe association ko míedze va do go kpakple titsawo akpɔ nu yi míate ŋu wɔ be míagate ŋu yi edzi wu ya. Wobe eya mekpe o, menye gblɔ mi o. Gã ɖe neva. Ta ne va yi ko gbɔ ƒom ne wo. Ne gbe de to me nɔ le gbɔgblɔ me gama ɖa koa, bubuwo woagba va. Ale be ne amewo va kpɔ kɔvi ya koa, woanya be aa Mawu ƒe asi aɖe le edua dzi. Kɔvi ye nye du yayra nyateƒe. Akpe ne mi, mi ame yiwo katã ɖo to. Hello, everyone. My name is Mike Keding, and I am the Vice President of Education Foundation for African Children, otherwise known as EFFAC. Thank you for coming to the inauguration for this brand new school building and computer lab. I'm from Minnesota, and I'm honored to be here with my wife, Beth, to join this celebration. When I was a child, I did not know what I wanted to be when I grew up. But I knew I lived in Minnesota. I'm proud to have such an inspiring friend, someone who inspires me to do great things too. Although Beth and I have never been to Togo or Africa, we were inspired by Anthony's story and his dream to build a school. In 2016, Anthony created the Education Foundation for African Children with the goal to improve the education for Togo's children and provide them with the opportunity for success. For the first few years, the foundation's actions consisted solely of Anthony's personally funded efforts. In late 2017, Beth and I funded the construction of this new three-room primary school and computer lab, and in May, Anthony took 4 weeks vacation to travel here to oversee the construction. Just a few weeks ago, my friends, family, and SAP colleagues provided the funding for the chairs, desks, books, supplies, and scholarships. Today, I am overjoyed to see the school for the first time. The school is now complete, not just because the construction is finished, but because of all of you joining here today to celebrate pride in education and pride in this asset to your community. Teƒe ya ese nu si ke kɔa míadze agbagba míalé ƒo ɖo ɖe be míawo katã míade se gɔme. Ke míaƒe amedzroa ebe yebe ŋkɔe Keti eye ye yenye association yi wɔ leke be nunana na mía ye eye mi yɔna be Education Foundation for African Children enye yeƒe zimenɔla be gɔmenɔtɔ. Ne míase eme nyuia eye le gɔme na mía fofo Antoine. Vɔ le wo dea woyɔna Antoine alo Anthony woyɔna. Kɔa ne mi se Anthony gɔme nye be mía fofoa ye ma. Kɔa ebe egblɔ le eƒe nyamezã ɖe ya be yetso Minnesota. Minnesota nye du ɖe yi ne le Amerika anyigba dzi eye yeda akpe na vavalawo katã le wòtrɔ ya eye kple yesrɔ̃ Beth wole mía dome ta yeda akpe na vavalawo katã. Enɔ gbɔgblɔm be le yeƒe ɖevi mea yenɔ susu bum be nu kae yeava zu le tsɔ yi gbɔna, nu kae yeava zu. Yi va le tsitsima dzidzi va nyɔ le yi me bena yeakpe ɖe amewo ŋuti abe sukuviwo abe yewɔ na mi le teƒe ya fifia nenea yeakpe ɖe amewo ŋuti. Vɔ yi ŋutɔ yi ɖeka le yi ɖokui sia leke yeate ŋu awɔe. Vɔa le yi be tsatsawo mea yi va do go mía fofo Antonia ye etsã dzidzia nɔ me be yeakpe ɖe amewo ŋuti, yeakpe ɖe sukuviwo ŋuti. Vɔ tsã xoxoa ye ŋutɔ ɖeka wɔna dɔa kpena ɖe sukuviwo ŋuti tuna sukuxɔ na amewo abe eya alea ene le afi afiwo kɔa yi va do goea yi kpɔ be o be yebe susua ele ɖeka kple yi tɔa ke ne la nyoa yewo katã yewoawɔ dɔ aɖe du. Vɔ mía fofo Antonia ŋutɔ eɖo yeƒe hatsotsoa eɖoe xoxo le eƒe 2009 me eye yiwo va do goa yewo bena yewoawɔ dɔ akpe ɖe ɖeviwo ŋuti ta eƒe ame yi ne lea le eƒe 2024 mea yewo ɖoe bena yewoava Lome, yewoava Togo eye yewoava atu sukuxɔ. Vɔ ne be yewoava Togo ɖe fi kae yewoava? Hã amenɔvi melɔna wo kudzo ɖuna wo kpo ɖe yewoava kɔvie ne yewoava akpe ɖe mía ŋuti. Kɔa ema wɔe bena wova eye wova na enu nyuie yawo kpɔm mi lea. Kɔa le dɔwo be wɔwɔ dzi yiyi mea yi va ƒo nu kple yibe dɔmetɔwo eye ebe dɔmea edɔa ŋkɔe nye SAP. Yi va ƒo nu na wo tsɔ kpe ɖe yeƒe ƒometɔwo ŋuti kple ye srɔ̃ ŋuti kɔa ye yewo wɔ kpekpeɖeŋu. Bena yewoa kpa sukuba, yewoadi agbalẽwo, nuŋlɔtiwo, bikiwo kple livrewo atsɔ akpe ɖe sukuviawo ŋuti eye nye enu si ye yewowɔ. Eye yewo gba le didim be eƒe yiwo ava va mea, ema azu projet ma. Yewoagawɔ nu bubuwo siwo woaga akɔ me yi dzi wu eyɔ siwo yewowɔ eye dzi le yewo dzɔm egbea ɖo enu yawo siwo le kpɔkpɔm le teƒe ya ta yato esia me axlɔ nu sukuviwo be woayi suku zã ɖe ya fia míaƒowo gblɔe mi se míatɔwo gblɔe mi se xɔkpatsa me yewo nɔ alo ebexɔ me yewo nɔ be egbea bexɔa megali ye Mawu ƒe mía nu be míkpɔ enu nyuiwo ta míabe eye amedzroa le nu xlɔm sukuviwo be woalé be na sukuxɔawo woalé be na centre informatique tsã ne woate ŋu akpla nu ne woade ŋgɔ woade ŋgɔ eye woawo tsã le tsɔmea woava kpe ɖe ame bubuwo yiwo woava va le wo yomea woate ŋu akpe ɖe wo ŋuti ke dzidzɔ yewo ŋutɔ be yewo le Kɔvie egbea lo. Ke hafi míatsɔ gbea tsɔ na sukuvi dilawoa. Kɔdzovi, míaƒe akpata bubutɔwo, míaƒe fiɔ bubutɔ, chef canton kple eŋutimeawo, miawoe zɔ. Míedzi be míade akpe gã aɖe na mi. Le ɣeyiɣi me ye míadze te mí be sukuviwo blanyi ye le xɔ ɖeka me. Titsa menya leke yeawɔ ye o. Ta míava tu gbɔxɔ. Ko míaƒo Antoine dzi va do be yeatu xɔ ne mí. Dzidzɔ ke nye ya. Akpe gã aɖe ko míade nɛ be yeawɔa enyo ŋutɔ. Míebia bia tso míaƒowo si bena ɖe ne woyi gbedzia ɖewo gbɔna vana aƒe. Ne wova aƒe, wova kpɔ aƒea ɖa be aleke aƒea lea, ne woakpe ɖe mía nɔviwo ŋuti ne woayi ŋgɔ, woayi suku. Evɔ sukua ɖeɖe ye mesu o. Ne míagabia nye be woakpe ɖe mía ŋuti be ne ɖeɖe yi suku kaka ne se ne dogo le kɔledzi kɔa ɖe, nenye bikla ye wòɖo anyoa, enya kpɔtsotso tsaƒe dogo xɔ BEPC. Ne kapita ye wòɖo anyoa, esrɔ̃ kapita dɔ le kɔledzi tsaƒe va xɔ BEPC kɔa, ne eto ima entreprise meganye ye wòava nɔ zemidza kum ye o alo ayi sukua ka enseignement lɔ ao. Míeɖe kuku. Eye evelia míagabia be woakpɔ sukuvi menyawo gbɔ na mí. Sukuviawo ɖo sukuvi geɖewo tsi mɔ de aƒea me. Sukuvia míete ŋu xee o. Míaɖe kuku gã aɖe be wokpɔ me na mí ne woaɖe dzi na mí vie ne wòanya tsɔ na mí loo. Akpe, akpe, akpe na mia dometɔ ɖe sia ɖe loo. Please, turn the tête. No, I was just Thank you. Dasi na mi, ba míaɖe kuku na préfet dukutɔ. Ipasi na préfet. Révérend Père curé de la paroisse Saint-Boniface de Kɔvie, Monsieur le commissaire général de l'OTR, Monsieur le responsable de l'association américaine Education Foundation for African Children, Vénérable chef canton de Kɔvie, Monsieur le directeur de l'enseignement catholique au Togo, Vénérable chef traditionnel, autorité administrative, militaire politique à vos rangs et qualités respectifs, distingués invités, mesdames, messieurs. C'est un très grand honneur. Pour moi de prendre la parole devant cette auguste assemblée pour vous exprimer ma joie pour le joyau et l'événement qui nous réunit ce soir. À l'entame de mon propos, je voudrais souhaiter la bienvenue à nos illustres hôtes venus de très loin, venus des États-Unis. Chers frères et sœurs, votre présence effective ici témoigne d'une chose: le Christ est notre partage et comme Christ est amour, l'amour a réduit les distances pour que nous soyons ensemble ce jour. Rendons-lui grâce pour l'avoir permis et pour nos vies respectives. Mesdames et messieurs, il n'est point besoin de nos jours de démontrer l'importance de l'éducation, car l'éducation est la clé de voûte du développement de toute nation. C'est elle qui crée, reproduit en permanence les conditions d'existence et d'évolution de la cité. Les questions d'éducation dans un pays engagent donc toute la communauté nationale à tous les niveaux, décideurs, acteurs et partenaires de tous ordres. Je me réjouis donc que l'événement qui nous réunit ici s'insère harmonieusement dans cet impératif. Mesdames et messieurs, chers frères et sœurs en Christ, l'inauguration de ce bâtiment est une occasion pour moi de remercier toutes les bonnes volontés qui ont, d'une manière et d'une autre, participé à l'idée, à sa maturité et à sa réalisation. Je voudrais tout particulièrement remercier les membres de l'association Education Foundation for African Children et leurs partenaires pour leur générosité. C'est la preuve que le développement, le vrai que nous cherchons tous, doit fixer sa racine dans la foi afin de ne pas être emporté par le vent de vanité, le vent d'égoïsme qui malheureusement souffle aussi souvent et aussi violemment dans notre monde. Chers donateurs, en investissant dans ce joyau, soyez rassurés que vous avez investi dans une œuvre très salvatrice, comme il l'a dit dans son livre Osée, au chapitre 4, verset 6. Mon peuple périt faute de connaissance. Cette connaissance dont il parle n'est pas seulement celle qui nourrit la foi, mais aussi celle de notre vie quotidienne. En effet, ce bâtiment permettra à beaucoup d'enfants de cette localité de jouir dans de bonnes conditions d'un de leurs droits les plus fondamentaux, je voudrais dire le droit à l'éducation. En outre, ce bâtiment est un instrument d'évangélisation car il répond parfaitement à la parole de Jacques, chapitre 2, verset 18, je cite : « Montre-moi ta foi sans les œuvres et moi je te montrerai la foi par mes œuvres. » Cette œuvre est d'autant plus appréciable qu'au bâtiment scolaire, il est adjoint une salle informatique qui permettra aux apprenants et à toute la population de se familiariser avec l'outil informatique qui est incontournable dans la vie de nos jours. Distingués invités, mesdames et messieurs, il convient de préciser que la présente action rentre dans la ligne droite des efforts du gouvernement visant à permettre à chaque Togolais, notamment à la jeunesse, de jouir convenablement de son droit à l'éducation. Ce faisant, je voudrais dire ma gratitude au gouvernement en tête duquel le chef de l'État, son Excellence, M. Faure Essozimna Gnassingbé. Je voudrais, mesdames et messieurs, pour finir, inviter tous les acteurs intervenant dans la vie de cet établissement. à veiller à son entretien pour qu'il puisse servir le plus longtemps possible afin de faire reculer l'illettrisme et l'ignorance à Kovié et dans ses environs. Mesdames et messieurs, les chants, les danses et tout ce que j'ai dit ici et ce que les intervenants avant moi ont dit se résume en un seul mot. Merci, merci, trois fois merci à Dieu. Car si Dieu ne construit pas la maison, c'est en vain que les bâtisseurs travaillent. Merci aux donateurs par qui la bonté de Dieu s'est manifestée. Sous réserve de la coupure du ruban, je déclare au nom de son Excellence Monsieur le ministre de l'Éducation nationale, ouvert au public de Kovié et de ses environs, le bâtiment scolaire et la salle informatique construit par l'association Education Foundation for African Children. Je vous remercie, mesdames, messieurs, pour votre aimable attention. Association African Education Foundation for African Children. Ezimenɔla kple míaƒe amekpekpe vovovowo. Míaƒe Catholic sukulu be directeur gãtɔ, míaƒe tɔgbe vovovowo. Amekpekpe gã yiwo katã ne le mía dome, míanɔ kple mía nɔviwo, mía miawoe zɔ. Gbɔgblɔm be enye dzidzɔ gã aɖe nam be mele mia dome wòtrɔ ya be ɖe mía akpe sukuxɔ yeye yi wotsɔ na mí. Hafi ne matɔ edzia, ehiã be míada akpe ado woe zɔ vavãtɔ na míaƒe amekpekpe yiwo tso Amerika nyigba dzi va mía dome. Elabe emɔa dzidzi woɖo wo ɖokuiwo dzi be woanɔ mía dome wotrɔ ya. Eye woabe vava eɖe fiɔ kɔtɛ be wole Kristo alo wole Kristo me nyateƒe. Elabe Kristoa lɔlɔ ye lɔlɔ ma eye na ye nu sia nu nɔ wo na wo vevitɔ mɔa be dzidzi mekpe le woƒe ŋkuwo me yewo wodze mɔ yewo va mía dome wotrɔ ya. Ke ma meganɔ gbɔgblɔm be ame aɖeke magate ŋu agblɔ be yeaɖe sukulu be gãnyenye ɖe go wòale be elabe mía katã míede dzesi be sukulua enu veve ɖe wònye le ɖeviwo ƒe agbe me. Ame yi sukulua míawo ŋutɔ míenyae be ye sukulua ele veve. Ye wɔ be agbagba yiwo dze va tu sukuxɔ na mía, míɖo la da akpe na wo elabe tso ya mea míese gbe yiwo dze ŋkɔ nam. Ame yiwo nɔ bexɔ me va yi le yiwo yi sukulua le vevesesewo me kple eyi mi kpɔkpɔ me fia mexɔe se be vovototo le wo me ye ta wòdze be míada akpe na wo. Kema esukulu be nya míanɔ gblɔm kokoko menye dziɖuɖua ɖeka be nya ko wònye o. Kema communauté alo mía katã míaƒe nya wònye. Ame yiwo le dziɖuɖu me wole wo tɔ sinu wɔm vɔ míekpɔe be ehiã koko be ame sia ame si mɔnukpɔkpɔ le eye wonye ONG eye wonye association sia ɖe míehiã be míakpe ɖe mía nɔnɔewo ŋuti ne mía viwo woakpɔ nɔƒe nyuie woayi sukulu elabe sukulua dɔdeasi wònye ne dumevi alo dukɔa dziɖuɖua be ne ɖeviwo ne yi sukulu ye wɔ be medzi be mada akpe megatrɔ akpe de na mía nɔviwo de asi wɔna ya me ye edrɔ̃ kuku tso ga me woɖe ɖe go abe enya ku enea wotrɔ susu tso eŋuti wòva zu projet ye wogba de asi go me ye egbea drɔ̃ kukua va zu enu mie kpɔkpɔm ye míedza wɔe fia ye míegade akpe na mía nɔvi Education Foundation for African Children tɔwo elabe woawoe wɔ egbetɔa. Kema míekpɔe be wowɔe tsã to Mawu vɔvɔ̃ me nyateƒe wònye be enu sia nu míawɔ le Mawu vɔvɔ̃ me la elina ke ye nenema ye míedzroe be wòanɔ ema ta xɔ yiwo tu na mía eya ɖe mɔ be ɖeviwo wola yi sukulu nyuie woato le aboyo me ye míana woanya be enu adodoe ye wɔ na mí elabe míekpɔe le Ose ƒe agbalẽ me chapitre enelia kpukpui amadea be yeƒe dukɔ le bubu le si madzemadze me kema míekpɔe be aboyo me alo si madzemadzea sukuluxɔ yiwo tua ela ɖe ɖeviwo to le eme ye ɖeviawo woate yɔ le wo ɖokuiwo me ye woanye. Edumevi va va yewo sɔgbe atu edua etsɔ yi gbɔnɔ. Kema míeganɔ gbɔgblɔm be Kɔvie kple eƒe duawo katã woakpɔ gome le sukulu ya me nyuie. Míega yi edzi nɔ gbɔgblɔm be non seulement sukulu ya ana be ɖeviwo ayi suku ke exɔ la na woayi suku nyuie vɔ gake la ye ke ganye mɔnukpɔkpɔ be woate ŋu wɔ woabe Mawu vɔvɔ̃ be nusɔsrɔ̃wo le eme elabe ne míekpɔ Biblia me nyawo le Yakobo ta 2 kpukpui 8 nɔ gbɔgblɔm bena ɖe wò xɔse fiɔm le naneke me ne atrɔ ɖe fiɔm kple yeƒe nunamewo eye míexɔe dze sia ena egbea eva eme na mí. Kema míewɔ mɔnukpɔkpɔ gadakpe na dukplɔla bubutɔ na agbagba yiwo katã dukɔa alo dziɖuɖua le wɔwɔm ne sukulu me nyawo nenɔ wo teƒe nyuie le Togo eye míewu nu nɔ gbɔgblɔm be míaɖe kuku na ame yiwo katã le dza zã sukuxɔ ya wa woawɔ eŋuti dɔ woalé be nɛ ne wòate nɔ eteƒe akpe ɖe duvi ɖe sukuviwo ŋuti didi ɖe kema megblɔe be hadzidzi nu sia nu yiwo katã míegblɔ le fiawo katã ne míeƒo ƒu koa kema míekpɔe be akpe akpe ko míade na aƒetɔ la akpe ko míade na Mawu elabe ye gblɔe be ne ye tɔ de le eme la xɔtulawo le xɔ tum gbɔlɔgbɔlɔwoe kɔa míewɔ mɔnukpɔkpɔ katã akpe na mía nɔvi foundation tɔwo akpe na mi. Plus symbolique na fada bubutɔ ebe yi di be yeada akpe na nunalawo ta míatsɔ gbea ne fada ava da akpe. Respectable Madame et Monsieur Mike et Belle Cretine, Mesdames et Messieurs les membres de l'association Education Foundation for African Children, vénérables chefs traditionnels, chères Mesdames et Messieurs les invités, chers élèves et chers jeunes de Kovié et de ses environs, le chef canton, les cadres, la population, tous les élèves de la commune de Kovié et moi-même sommes véritablement confus de l'honneur que nous a été fait par votre empressement à vous rendre à notre invitation. Cela prouve que vous comprenez toute l'importance pour notre commune de la création de cette nouvelle salle de classe et du bâtiment informatique. Chers invités, tout en vous confiant à la protection de Dieu, je vous témoigne une fois encore, Madame et Monsieur Mac et Beth Curtin, Mesdames et Messieurs les membres de l'association Education Foundation for Africa Children, mes sentiments d'une fructueuse collaboration et vous remercie pour votre audace financière qui nous a permis de réaliser cette œuvre pour le bonheur de tous. God bless you, bless you more. Akpedabelo. Egba trɔ yi dzi le ʋegbe me míawo katã mi se me. Ya vɔa hafi míawɔ dɔa tɔgbo miawoe la nɔ mía ŋuti míawɔ dɔa le kantoa me eŋutia míawɔ ɖeka míalé nɔvi si míawɔ dɔ ensemble ame ɖeke ne gba liʋi liʋi ne gba nɔ mo ne le mea edɔ ma te míawɔ na mi o eŋutia me ɖe kuku gã ɖe na mi efia bubutɔ míawɔ dɔa le alɔlele me ne mía kpɔ ŋgɔ yi ne míame kantoa. motivé, j'avais fréquenté dans cet établissement. C'est ici que j'avais commencé mes études primaires. Bon, à ce point-là, la vie, moi je connais un peu la vie ici à Kɔvié. Je sais que les enfants ont besoin de ces bâtiments, de ces joyaux pour pouvoir bien, pour améliorer leur études. Donc il y avait un bâtiment de paille ici. Bon, quand j'étais de retour il y a quelques années, je me suis dit que bon, mais je ne peux pas être aux États-Unis où j'ai des opportunités pour aider mes frères et sœurs ici et puis ils vont fréquenter dans cette condition. Et maintenant, quel est le coût global du projet? Le coût global du projet, on peut dire que bon, c'est à peu près dans les 30 millions de francs CFA. Et maintenant, on dit que c'est l'association éducative Education Foundation for African Children. Oui. Alors dites-nous, c'est quoi cette association? L'association, c'est pour aider l'éducation, pour améliorer l'éducation en Afrique, en particulier au Togo. Comme je viens de vous le dire, on a besoin d'aider nos frères et sœurs. Bon, l'association, j'avais débuté ça seul avec mes propres fonds. Donc Mike et Beth, ils ont vu que bon, ce que je fais, c'est pour aider à améliorer l'éducation en Afrique. Donc ils m'ont apporté des accords, ils m'ont donné des fonds aussi pour aider à cette construction. Et pour les années à venir, quels sont les projets? Les projets, c'est pour continuer toujours à faire des bâtiments scolaires, la salle informatique dans des villages partout, si on a besoin au Togo. Et puis bon, pas seulement au Togo, on peut aller au Ghana comme on peut aller au Bénin. Donc ce ne sera pas seulement Kɔvié qui va bénéficier de ces actions? Non, pas seulement Kɔvié. Nous sommes une association internationale, donc il faut qu'on fasse partout en Afrique. Merci. Il y a beaucoup de frères et sœurs de la diaspora qui sont jusque-là indécis par rapport à l'enrichissement d'Avenir et autres. Quel est votre appel à l'endroit de ces personnes? Moi, je peux dire à mes frères diaspora de participer au développement du Togo, au développement de notre pays, de notre cher pays, parce que c'est très important. Bon, oui, nous sommes aux États-Unis, nous sommes en Europe, partout dans le monde. Si on n'aide pas nos confrères, nos frères, je pense que ce n'est pas une bonne chose. Il faut que tout le monde apporte leur contribution pour le développement de ce pays. Aujourd'hui, c'est un bâtiment que vous avez construit avec une salle informatique. Oui. Demain, ce serait quoi? Pour le moment, notre projet, c'est continuer toujours avec l'éducation. Bon, on va continuer à créer des conditions comme ça pour les enfants, surtout la salle d'informatique, parce que le monde, maintenant, c'est l'informatique partout. Et je peux dire aux États-Unis, on n'utilise plus les ordonnances en papier. Si tu vas à l'hôpital, on te donne, tu vois ton docteur, il dit d'aller à la pharmacie pour prendre ton médicament. Tout est informatisé maintenant partout dans le monde. Donc on va continuer à faire les bâtiments scolaires. Et puis bon, après, on va voir ce qu'on peut faire. Je vous remercie.